Ciao! Passo della Gobera. 5 chilometri. La Gobera. Ecoci qua. Vabbè. E qui finisce. Canassanovo. Da Canassanovo a la Gobera sono circa 5 chilometri. Questo è quello che si vede da qua. Di là si va verso Fiera di Primiero e di là si va verso Canassanovo. Ciao.